Kebangji bo signify sirkep ani India Prime Minister Anghoy aphan phong thoma phong semi ko redeng ponpo. Bonta bangso longjong si JDU lapen TDP atum alam arjuje pulote Modi sorkar aphan akisung nang dokok tathe. Kebangji bo signify sirkep ani kang sam por phai troka por pen semi kedeng pado ponpo. La solong TDP racharia songa hin pen bang pho atum aphan Union Minister nang pinangji pusi kehang pado pon. Bangso hu TDP hin pen Lok Sabha Chairman Anghoy sitame Chandra Babu Naidu songa hin pen kehang padopon. Andhra Pradesh aphan isi Kapreg State ajakong sitami TDP hin pen kehang padopon. Halapu Bihar hin pen JDU asong pen sitami Bangkethom Cabinet Minister kehang padopon. Bihar aphan sitami isi Kapreg State ajakong pinangji. Lapen akni vera puthak sitami puthot lang pontunangji pusi JDU hin pen kehang padopon. Nona pora hu JDU pen TDP asong atum kehang aputhak saijok J pen BJP atum chekroidu na kok tathe. Athi jong si TDP la pen JDU atum alam chedondun de pulote Modi sorkar aphan akisung nang dokok tathe. Kebangji bo signify sirkep ani abangki semi kedeng ponji ani pathek pontanglo. Bonta la songbong jong si BJP atum JDU pen TDP atum ke hanga puthak chedondun de pulote sorkar bang parlin phitathe. Lasi nona pora hut Modi sorkar atum aning kache the lapen Nitish Kumar pen Chandra Babu Naidu aphan jotlo. Jong si la bang hini atum akimanga puthak BJP atum chedondun thek thedet pulote sorkar kangni ji aphan akisung nang dokok ta thek Modi sorkar satami. News report KTV News.